Íjibot uggúa noya Feruon baácca uiththé. Ze baáccawa Israil ókkol bari zargói de híanor dhoorot accíl. Yágguaye hókum diyé de, fottí Ibrani ókkolór gura morotfuain ókkolóre hálot félai dibolla. Lekin Ibrani ókkolór bútottu eggúa maa bicí hímmot wala accíl, zibáye nizor fuaré 3 mac foijjonto lukai raikkíl. Zeéñtte yágguaye ar lukai rakí nofarér, yágguaye fuawáre loi báñcco bóri fanít eri diyé. Zeéñtte Feruonor zórfua hálot gaa dúito aiccé, híbaye báñccowa deikké. Edde báñcco híbattú eggúa gura fuar handanir abas fúinne. Fuawár handanir abas fúni baade híbattú fet furi fuawáre fucón loiyé. Edde fuawár nam raikkíl Musa, ziyánor maáni fanittú luwa giyé. E kahánittú añára cíki fari de, zeéñtte Allattú tuáñr zindigilla moksús táke, tóile honó faníye tuáñre dhufái nofaribóu, yáto honíkkaye tuáñre dónco gorí nofaribóu. Cúkuriya.